Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ahlan sahlan, gurufór izzotdar murubbi hozrot ól, mor fuañijja báiyain ól, Arkanor maa boinain ól, mottor hoto biyakkúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja onorár sámmottú ekkán misés loiyóre añár muk zubani. Misés hár uggúa báiyain de fúnibálla kucíc goríba. Zedún báiyain de fúno mor misés gán, biyakkúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 27 tarík Disembor, 12 mac 2024, cúkkurbar. Misés yiánor mazé hotá hoitó somodde ki bóli hoilé, 7 bosór, 8 bosór óigiyoi Bangladecór muhajiri kemfor mazé maramari, báiyore bái mari féler, nizor maa boinaindóre zulum gorér, rep gorér, dhahaiti gorér, sur gorér, bormaci gorér, iín hondin añára tó hoói fariyá. Toi ze miçir mazé fore, hé miçir tók dúra foribó. Lekin usíla boniyóre, usíla bona foribó. Toi Bangladecór ziín niki pablik asé, hókumot asé, taráre hoóiyoré e bormac, sur, dhahait, yaba tablet, godfather, dalal, tabbe, iínor ekkána gorí hótom gorí féli faron saibólla. Onorá usíla boniyóre taráre kissú hoói faron soóna, Allar waste, tará zette musólman, Bangladecór zonomono honó bekkún hóraf de noó, ódode añárar dóil, Ruáingar dóil ek hátkana asé ódode. Toi yián zodi onorá zodi tarár hañsé zodi rikuwec goillé, tará fúnibo fálla. Buijjó niya? Zobin híanottú uçíyoré taráre ekcén luwa foribó, sur dhahaitoré. Zobin híanottú uçíyoré, Bangladecór muhajiri kemfottú uçíyoré, oinno decór mazé Ruáinga asé dé, híine ekcén loi nofaribó zaiyoré. Lekin usíla boniyóre endilla ekcén loi faribó dé. Buijjó niya? Bangladecór kissú goborment, kissú endilla dhaidhóre átot loiyóre, e dhahait, sur, bormac, zenar fuain híinor ekkána gorí ekcén loi faron soóna. Yián de bicí bála óibo fálla. Asé zodi ekcén noloiléyo, Bangladecór zobinor mazé zettó bosór táka fore, ettó bosór haçahaçi, maramari, zena goragori, iín tákibo. Hétolla ze miçir mazé fore, hé miçir tók dúra foribó. Yián mesal di dúa. Buijjó niya? Héntolla añára tuáñrattú perecanir mazé din zaibói. Perecanir mazé din zaibói. So, onorá miting goijjé dé eddin no za. Uggúa ARSA, uggúa bái uggúa. Toi óito fare mattú ocúk, óito fare bouttú ocúk, saitó aiccé dé héçe. Górot zirane hoilé hoó, héndilla munafik ókkole hoilé hoó, laga diyoré báiware matá tatá façi félaiyé bóli hoó, zane baiccé bóli hoó. Te hétolla hoitó saidde, agottú añárar bútore ziín niki tabbe ókkol asé, maiyafuain zodi tabbe bone, uzu wá siri félo. Morotfuain óile ekkuare fáñci do. Tóu baade Arkanor mazé zai faribá dé, Arkan cánti óibo dé. Añárar bútore bicí hoitó bicí héndilla munafek ókkol asé. Munafek ókkol asé. Dehódde none. Toi ziyán niki 28 party miliyóre joint statement nelaiyé, yían fura agagura óigiyoi, fura duniya agagura óigiyoi. Gotá háliya Afgani koume dahár, Yomoni dahár, Yomoni koumeri, Bangali hodún baár decót asé dé, híine dahár. Subhanallah. Tuáñra ziín ki Europe, Amerikar mazé lidar ókkol asé, joint statement nelaiyóre Mog loi surrender óibolla hoódde, héen hoóre dahár. Te tará hoódde, ze tará dahár Afgani, Pakistani, Bangali, toi Yomoni manúic íine hoódde taráre ekkán ham goittó hoó. Te añára nizam mari roiyí, tuáñra lidar ókkolóre ekkán ham goittó hoó. Maiyafuain hodún mace cúru loi háñc odúa. E háñc ode híinor lou bóre de hoor hodún asé de híin fintó hoódde, wallahi ya. Maiyafuaindór háñc ode híinor hoorgín fintó hoiyó hoódde dhaariccé. Ze tará joint statement nelaiyé, 28 party miliyóre Mog loi surrender óiye, e taráre hoorgín fintó hoódde. Mor báiyain, buijjó né? Hoçé hoçé giyói soó. Ó Allah, tará ze hotá ki hoór, subhánallah. Iín bek ére kune sailé tarár namó dóijje, thúngin tará namó dóre, tará ódode héçe joint statement zendilla likké, har har nam likké, híinor nam dóri tará hoór ódode. Te añára zodi musolman óiyore, kolma foijjá, Ruáingga óiyore, nizor wotonolla kucíc mehénnot gorí de, héçe bútottu. Ela zodi tará zodi Mog loi surrender óile, duniyar mazé, yiánor mazé tónor toró notóngan bála no niya. Ela buzó goi báiyain.